there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon. Apa? Sini apa? Emang gua bapak lu? Bang, lu orang keren lu. Lu aja kemari. Gak bisa turun gua. Lalu kan pakai motor. Ya iya, gua nggak pakai sendal. No. Buset. Masa kesini harus pakai sendal? Yang bukan-bukan aja lu. Bapak, saya mau nanya, jalan Udel, sendalnya kemana? Salah ngomongnya. Jalan Udel nomor 9. Gitu kali maksudnya. Nah, begitu. Bisa bertemu dengan Udelnya. Ini jalan Udel. Udelnya gua nggak tahu. Makanya sini gua kasih tahu. Sini. Lu kan yang nanya. Lu kesini. Lu kesini. Kalau gua turun, motor gua mati. Lu mau kalau mati ngabarin keluarganya? Lu kira gua bengkel? Bengkel, bengkel. Motor jelek dibawa. Motor jelek. Jelek kan lu sama motor gua. Muka lu aja kayak ramalan cuaca. Gak jelas. Nih, gua timpuk lu. Duh. Gatel banget kepala gua, buset dah. Sampai. Ah, lu sih, Ja. Itu rambut kepala digarukin mulu. Iya, Kon. Nih, gua nemu sisir kemarin. Tahu. Nih, buat gua. Iya, buat lu. Ngomong, ngapain lu kemarin? Ya, ngapa-ngapain, main aja gua. Teduh, mau neduh. Kopi mau kopi? Jangan. Serius? Jangan lama-lama maksudnya. Ya udah, tungguin nanti gua Iya. seruin ya. Iya. Ayo kopi. Kopi mana sih? Lama banget. Udah jadi-jadi. Sampai jadi ngantuk gua. Balik aja kali ya. Aduh lagi, balik aja dah. Jadi ngantuk gua. Lah, bocah mana nih? Tadi minta kopi. Udah tak baik pisan. Buyuk dia deh. Man, Oi, rumah Moynya Man. Ngapain ke rumah Moy, Bin? Dikata ke rumah Moy. Iya, apaan gue bilang ke rumah Moy, ngapain? Bocah bodoh kali ya. Rumah Moy, kita ngopi di sono. Ngopi? Nah, iya ayo ah ngopi ah. Sendal gua di bener dah. Bin. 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 Kata sehat, Bin. Anu kemarin lagi ngejar surat tanah dia. Dasar budek. Nah, lu tahu itu. Susah banget ngomong sama orang bolot mah. Lah, si Aldi itu ya. Ngapain dia ya? Nggak tahu ya. Samperin yuk. Serempongin. Ini kita samperin yuk. Apaan gue bilang samperin, bukan serempongin. Iya. Lah, lu kemana-mana dua-dua mulu kayak biji. Lah, ke rumah Mulnya. Ngapain kayak di sana mah? Iya, ayo. Lalu dah, gua mau beli kopi bakal sama gua. Lah, lu kan mak lu ngopi. Lah, mak gua mau ngopi. Tukaran puyeng kalau ngopi dia mah. Udah, dong bilang-bilang ke mak lu, kita bawa aja kopinya ke kebon. Lah, ntar gua diomelin. Lah udah apa bilangnya kopinya udah habis. Lah, lu ngedenger genengan. Lah, denger gua kalau tebang masalah kopi mah. Kalau gawean mah gua budak-budegin. Iya, belum banget gua. Yaudah gua beli kopi dulu dah. Tungguin gua tapi ya. Iya, kopi aja ya, biar banyak kan. Oke. Nah, ini baru gurih. Yaudah gua duluan ya. Ya. Kita tungguin. Ya. Aduh, enak banget tidur gue gini baru bangun. Gue cepat tuh bertiga. Kayak tangga yang jalan ke tidak banget. Wede, baru bangun lo, Moy. Iya, baru bangun gua habis ngepus malam. Ngopi lah. Kagak ada kopinya gua. Tahu lagi malam gua ngopi di rumah RT, pahit nggak rasanya? Kenapa jadi kepahit-pahit sih, Bin? Udah, Bin. Kan lagi kerja, jangan dibudak-budakin. Iya, ya. Tenang aja, ada kopi mah nih. Man, gegara sana dong agak ada. Lah, untuk kebun singkong ada noh. Cabut aja. Iya, gue yang nyabut. Ntar lu ngambil termos sama gelas. Ono bukan kebun gua, ono kebun tetangga. Ntar lu cabut gue ngomelin lagi. Di lo kan diomelin. Cabutnya udah ono satu pohon. Iya, kan? Cabut ya. Iya udah, cabut aja kali gede ono singkongnya. Waduh, gede juga nih punya orang, Ge. Udah sini tuh kopinya, gue mau seduh. Nah, ya sana lu nyeduh kopi. Ntar singkongnya gue yang bakarin. Cabut. Jangan, sayang Win. Yeay, orang dibakar. Ah, elah. Jelek kayak gini. Lah, cuma 3 nyeduhnya. Udah, gue mau udah ngopi, lu aja padahal. Kopi gue yang mana? Itu yang ada sendoknya tuh. Nah, singkong itu mah buat bakar singkong. Tahu tuh si Robin. Katanya lu bakar singkong, Bin nih. Perut gua udah bumbunya itu. Orang kagak ada koreknya. Ilo kan gua ngadu-ngadu batu kayaknya lah. Ada nih gua korek mah. Mana kagak bilang dia tadi. Nah, ini nih gua lu korek-korek nih. Anjing. Lah, terus lu jadinya mau ngapain pada sini? Tadi gua niatnya kemari pengen ngegarapin singkong. Ketemu si Aldi di jalanan. Gua ajak aja kemari. Tuh ngomong mulu lu, kopi adem tuh gua minum ah. Bagi gua. Nih. Minum ah. Lah, si Aldi itu. Lah, iya itu. Ih, tadi. Udah, bang bilang-bilang ke mak lu. Lah, ntar gua diomelin. Ntar dulu, gua belum habis. Belum habis. Ada tadi ya. Ayo. Tunggu, napas dulu. Action. Udah, bang bilang-bilang. Tawang. Lucu ya. Gitu dulu. Ayo, sus. Ayo langsung. Action. Action. Aduh, tawa. Action. Wede. Ikut tawa.